Ok, og við skulum kalla þetta bara, hvað ef ekki, kalla þetta bara sönn. Þetta vandamál og nú var ég að setja upptökun á það, þannig að endurtaka hvað við verum að gera. Við ætlum að summera tölu frá 1 upp í n og brjóta það vandamál niður í einstök hlut vandamál vegna þess að það verði einfaldara þá að leysa hlutvandamálun og með leiðum við búin að leysa þau, þá erum búin að leysa verkefnið. Ok, og hér var stungið upp á því að eitt af vandamálunum væri það að fá inntak frá notanda. Og hvernig gerum við það? Nú ætlum ég bara að byrja því að skrifa hérna allt í mein og svo aðeins að sýna ykkur hérna aðra aðferð heldur en það að gera þetta allt í meinfallinu. Á hverju byrja ég hérna? Ég ætla að taka inntak frá notanda. Taka við. Skilgreinabreytu. Þannig að segja mig að hún eitir bara 1n að því fyrst ég var að segja að þetta verður summering frá 1 upp í n, ég ætla bara að kalla hana n. Hvað svo? Já, eitthvað svona prompt fyrir notandan, input a number eða eitthvað svoleiðis. Já. Svona. Það sér það komment á þessa setningu núna. Input a number. Og þá ég búin að prompta og hvað svo? Taka móti einhverju sem ég gefi með sé inn er það ekki. Og svona. Hér ég búin að leysa fyrsta vandamálið er það ekki. Það að taka við inntaki frá notanda. Búin að leysa náttúrulega fyrsta vandamálið af þremur. Þá var vandamál númer tvö. Það var að hvað? Já, að reikna þessa summu. Nú, það nú vantarlega ýmsi möguleikar þar. Hvað myndið þið gera til þess að reikna summuna? Já, forlykkja væri eitt. Sko, það einhvers konar lykkja sem við þurfum að gera, sem við þurfum að hlaupa það ekki frá einum upp í þetta n og summera sérhvert stak í þeirri lykkju. Og þá getum við notum forleikju, við getum notum væleikju og það ýmsum mörg, en segjum við notum forleikju. Þannig ég segi hérna for int i sama sem hvað, við ætlum að fara frá einum er það ekki int i sama sem er á meðan að i er minna eða sama sem n þá ætlum ég að gera eitthvað í leikjunni og hvað ætlum ég að gera sér hverju skrefi eftir að I plus plus, eða ekki hækka þennan teljara minn í hversin ok, og nú ætlum ég að hafa hérna svona blokk af, sem að afmarka þennan kóða sem að eða, afmarka reyla megi mál þessara lykkju eða ekki þá spurningin, hvað það raunverulega sem ég að fara að gera hérna í þessari lykkju upp að enn, já og leggja einhvern veginn, ég þarf einhvern veginn að leggja það saman, er það ekki? Ef við tökum þetta dæmi okkar, ég notandi slærin 5, það þarf að reiknast 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 5. Ok. Þannig að ef við sem við segjum svona, 1 sum, sama sem, eða plus, sama sem, y, svona. Ok. Er þetta, mun þetta ganga? Það að segja, önnur leið að gera þetta að segja svona, þetta sama það ekki hitt, það sem við skrifum rétt á hann var svona shortcut fyrir nákvæmlega þetta, að við eigum okkur einhverja sambreytu og inn í hana fer, leggjum við gildið á þessum indexina. Hversin, þannig að hérna mun koma sko, við erum að leggja 1 við fyrst, svo leggjum við 2 við svo 3 við og svo framvegis eitthvað vandamál hér? Nei ekki já, það, vandamál hér er hvað gildi hefur sum já, það hefur sko, það er einmitt, það er uppastillingin eða hérna, frumstillingin er eftir þetta er náttúrulega mjög algeng villa að gleyma þessu og
sko sömbreytan hérna í fyrsta sinn sem við erum að leggja saman þá hefur hún bara eitthvað óskilgjönd gildi við vitum ekkit hvað þar getum við einhver risast og tala á það sem við fáum þá út hérna tóm vitleysa þannig að við verðum að passa okkur á því ekki að frumstilla breytuna þá eðlilegast að gera það hérna fyrir framan segja bara eint söm til dæmis sama sem 0 þá erum við búin að ganga úr skuggum það eða tryggja það að þessi breyta hafi gildi 0 í upphafi þá megum við reyndar ekki segja hér int líka vegna þess að þá erum við farin að endur skilgreina breytuna eða reyna að gera það þannig að þetta væri svona dæmigerð lausnir ekki að við eigum uppastillingu á breytu þannig að í fyrstu ítrun á lykkjunni þá hefur sum gildi 0 og þá stendur hérna sum plus 1 það ekki, það segja 0 plus 1 og það 1 sem fer inn í sum í næstu ítrun stendur þá 1 plus 2 af því að ég hefur gildi 2 og þá sum orðið 3 og svo stendur 3 plus 3 og þá sum orðið 6 og svo framvegis allir samfærður að þetta muni reikna sumuna rétt ok, við erum náttúrulega komin til með að sjá það sko þegar fyrir að hérna prófa þetta en þetta þá sko vandamál númer 2 ekki að við erum búin að lesa inn það var fyrsta vandamál númer 2 að reikna raumlega sumuna og vandamál númer 3 var það að koma sumunum til skila til notandans aftur sem að hljóma nú ekki erfitt vandamál þannig við getum bara að nota þessa sé átsetningu hérna og sagt til dæmis bara hvað við að segja the sum from 1 to n ekki svona is hvað sum svona ekki skrifa hérna út þetta prompt the sum from 1 2 nýti mér þessa breytu n hérna það það sem gildi á breytunni sem notandi sló inn og svo skrifa hérna út is og svo summan sem að vonandi þarna rétt ok, við prófa því að þetta að þýðist prófum að keyra summan af sem 1, 2, 3, 4, 5 Hver summan að þessu? 15 Já Það gengur, keirum annað test case af 3 1 plus 2 plus 3 eru 6 Já Hvað með, koma hratt Eitt sem að þarf að hérna passa sér mjög vel á þegar maður að skrifa forri það þessi edge case eins og það heita að segja sko eitthvað sem kemur kannski mjög sjaldan upp en forri þið gæti hérna brotnað á eins og sagt það virki ekki fyrir þessi edge case eitt sem er dettur í huga til dæmis 1 summa frá einum upp í 1 já það gengur akkur gekk það jú hérna stendur að lykkjan hún fer frá einum upp í minn eða jafnt og 1 í þessu tilviki Þannig hún fer einu sinni í gegn. Þannig að þá reiknaðist það ekki 0 plus 1 sem var 1. En þá næsta spurning hvað með 0? Já, það nú kannski ekki alveg skilgrænt í þessu vandamáli vegna þess að við sagðum vandamáli var það að reikna tölur frá einum upp í einhver aðra tölu. Þannig að við fyrir að slá inn 0 þá er það ekki alveg samkvæmt skilgræningun á vandamálum en það virkar samt sem áður eða hvað. Ef við segjum 0 hérna, hvað myndi ég vilja fá út? 0. En þarna stendur the sum from 1 to 0. Sko, nú að fara að eila nýður. En við fáum allavega 0, vegna, já, út af hverju? Sum er 0, en hvað með lykkjuna? Keirist aldrei. Lykkjan keirist aldrei, vegna þess að eða okkar hér sem 1 ekki minnið að sama sem 0. Þannig að það aldrei farið í gegn. Þannig að þetta svo sem sleppur fyrir þetta case líka. Ok, sko þetta sem svo dæmi hvernig maður á að nálgast hérna svona vandamál, þetta vandamál sem við erum að
skoða hér eru þetta óskaplega lítið vandamál þannig að það ekki erfitt að leysa það en það samt sem aður alltaf gott að beita þessari hugsun ég stend fram með fyrir einhverjum vandamáli hvaða, hvernig geti brotið þetta vandamál niður í einstakar einingar eða hlut vandamál til þess að gera þetta auðveldara og svo bara leysi ég hlut vandamálin og þegar ég búin að leysa þau þá bara máli leyst eins og við þessu við leystum þrjú vandamál og þá var heilda vandamálið leyst Nú, það sem að hins vegar vandamálið við þessa lausn hér tengist eiginlega því sem ég sagði hérna í læsileika kóða. Hérna stendur, brjóti forritin ykkar upp í hlutverkefni, subtasks, það gerðum við, en svo stendur hérna með föllum. Við gerðum það raunvel ekki hér, heldur skrifuðu við alla lausnina í main. Það allt, allur kóðun okkar í meinfallinu. Í þessu tiltekna tilfelli, af því að þetta vandamál svona tiltala auðvelt, þá það kannski ekkit stór mál. Þannig að ef þú horfir á þennan kóða, þá er hérna svona tiltölulega skýrt hvað í gangi. Og við erum meira sér búin að hjálpa kannski lesandanum, þeim sem að lesa þetta yfir, með því að sjáðu, við erum með svona, eða ég setti space hérna á milli, með þess að hérna vandamál 1, hérna vandamál 2 og hérna vandamál 3 og kannski verið flott að hafa eitt space hér líka, svona. Þannig að þetta svona tiltölulega læsilegt, en ímyndið ykkur það að ef að við værum með mikið fleiri setningar í sérhverju hlutvandamáli, eins og segjum hérna fyrir fyrsta vandamáli og værum með 8 setningar eða eitthvað svo leiðis, þá erum strax komin 8 hér, svo værum við með 10 setningar í þessu, þá erum við komin upp í 18, svo værum við með eitthvað fleiri síðátt skipanir, 5 í viðbót. Það komin upp í 23 og þá hættir mein fallið að vera mjög læsilegt og þá kemur þetta viljum við einmitt nýta okkur þessu föll og það sem þetta gera núna að breyta þessu forriti að nota föll og það eiginlega mjög góð regla að mein forriti hjá ykkur sé raunvilega ekkit annað en runa af fallaköllum og það er það sem við ætlum að gera núna Þannig að ég ætlaði fyrsta lagi að taka þetta hlutvandamál að lesa inn tölu og gera það falli, gera það sérstöku falli. Og ég ætla að kalla þetta fall read number. Það geti kallað þetta hvað sem er, ég ætla bara að kalla þetta read number núna. Þetta fall á að skila mér einhverju. Hvaða tægi mun þetta skila? Já, það mun skila ennum en á hvaða tægi, á hvaða típu það, eintökar. Og það það sem ég setja á hérna fyrir framan. Það sem ég að gera núna það sem í hljóðfylgustunum var talað sem hvað. Það var talað tvennt, annað hét á enskunni declaration og hitt definition. Eða, hæ? Þetta declaration, þetta yfirlýsing á falli. Declaration síðan skilgreining, sem sagt reynilega útfæslan. Hérna ég bara, akkur heitir þetta yfirlýsing? Vegna sé ég bara að lýsa yfir að það verði til hérna fall sem heitir read number, sem mun skila eintakar. Það engin kóði sem fylgir hérna með, þess vegna þetta bara yfirlýsing á fallinu. En til þess að eitthvað gerist þau þetta, þá þarf ég skilgreininguna, þess vegna útfæslan og þá góð regla að setja hana hérna fyrir neðan sem sagt endur taka þetta hérna, read number og síðan búa til blokk hér og núna þarf ég sem sagt útfæstun á fallinu og hún í sjálfu sér einföld vegna þess að ég bara tek þetta hérna þennan kóða sem við vorum búin að skrifa færa hérna niður og þá þarf ég ekki þess að sé átsetningar hérna uppi og ef við lesum þá hvað þetta read number fall að gera það lýsir yfir hérna þessar breytu enn það með hérna þetta prompt input on number það les inn töluna hvað vantar? Return og return muniði skila tilbaka einhverju gildi þannig að við skilum enninu tilbaka
og það passar þá við skila tægið hér. Þetta enn integer sem passar við skila tægið hérna. Þannig að fall þarf alltaf að skila gildi nema að falli sér skilgjöndsum void sem við kannski sjáum aðeins á eftir. Ok, þannig að nú erum við búin að búa til falli og sjá, sko, það sem við erum raunvægilega búin að gera hérna að lýsa yfir falli og skilgreina falli hérna fyrir neðan. Jú, það hægt að gera hvoru tveggi einu, það segja að það þyrfti ekki að hafa þessa yfirlýsingu hér, hérna uppi, en bókin hún hérna er svona hvetur nefnendur til þess að gera þetta á þennan veg vegna þess að það kemur til með að hjálpa setna með þegar fyrir mig klasa að gera greina með á því sem heitir yfirlýsing, annars vegar og skilgreining hins vegar. Þannig að það ágætt að venja sig á að gera þetta strax, þó að stramti teki þurfi maður ekki á því að halda núna. Það hægt að vera með þennan kóða hérna sem hérna fyrir neðan, hafa hann hérna uppi og það myndi virka. Að þetta ágætnisregla að gera þetta bara strax. Ok, þannig að við erum búin að skilgreina fallið rítnumber. Hvernig getum við síðan nýtt það? Hvernig getum við notað það? Hvernig getum við kallað það? Ég vil geta nota þetta fall hérna í næstu setningu fyrir neðan. Hérna uppi. Sko, þú ert eiginlega að vísa í sem þetta sem heitir viðfunga eða parameters. Sko, föll, það ekki þannig að öll föll þurfi á því að halda. Það í þessu tilviki erum við raunlega að skrifa fall sem að tekur ekki við neinu en það skilar einhverju frá sér. Þannig að þess að ætla ég ekki að hafa neitt þarna inn í sviðanum að því að þetta fall tekur ekki við neinu viðfangi. En spurningin eiginlega hvernig get ég nýtt mér fallið? Read number, sjáðu, hvernig Kópos hjálpa mér hérna, að því ég búin að lýsa yfir fallinu, þá veit hún, þá kemur upp á stungu hérna. Já, ætlar að fara að nota þetta fall, ég segi þá bara enter hérna. Svona, jú, svona get ég kallað á fallið. Núna ég að kalla fallið rítnumber með engu viðfangi, eins og það heitir. En það eitt problém. Hvað það? Ha? Ég láta, sko, að því að rítnumber skilar einhverju frá sér, við sáum það hérna, það les einhverju tölu og skilar henni tilbaka hér, þá þarf sá sem kallar að geta tekið við því. Hvernig gerir ég það? Já, það nefnilega akkurat ástæða fyrir því. Akkur ég með einn skilgreinda báðum stöðum? Já. Spurningin eiginlega, akkur ég með einn skilgreinda báðum stöðum og hvernig fer ég að því að taka á móti þessu gildi sem skilað hér? En sama sem fallið sem sagt en sama sem svona þetta bara gildisveitingasetning á nákvæmlega sama hátt og við höfum verið að skoða áður þar sem við sögðum sko eitthvað á þessa leið einhvern tíma vorum við að gera eitthvað svona en er sama sem 2 plus x eitthvað svona, þetta er gildisveitingasetning munið er ekki, það sem var hægra megin við gildisveitingu er það sem heitir south expression og það sem er vinstra megin er alltaf breyta þetta er nákvæmlega sama hérna hérna erum við með gildisveitingasetningu það sem er vinstra megin er breyta það sem er hægra megin er south sem vill svo til að er fallakall út úr því munið hvernig við hugsaum þetta við reiknum alltaf út úr hægri hliðinni Og hvað það sem kemur hérna út úr hægri hliðinni? Jú, það bara ennið sem við fáum hérna tilbaka, er ekki? Og það enn, sem eitthvað gildi, sett inn í þessa breytu enn hér. Þá kemur kannski spurning, býtu, má þetta? Hér yfirlýsingabreytu sem heitir enn. Hér yfirlýsingabreytu sem heitir enn.
Má þetta? Þetta er ekki inn í sömu blokkinni. Akkurat. Það var, hefur við rættum þetta aðeins að sko, við getum líst yfir breytu inn í blokk og þá er nú bara lifandi inn í þeirri blokk. Þannig að þessi breyta hér er lifandi inn í þessari blokk þar að segja meðan þetta fall er að keyra. Eftir það er ekki hægt að nálgast það. Þess vegna eru þessar tvær breytur ekki þar sömu. Ok. Hér er það ágæð. Fyrst við erum búin að sko búa til eitt fall sem heitir ítnumber. Það er bara að prófa þetta. Hefur eitthvað breyst hjá okkur núna? Mun þetta virka? Ég slæði inn 5 aftur hérna. The sum from 1 to 5 is 15. Þetta virkar áfram. Þannig að enda erum við sjálfur sér ekki búin að gera neitt annað en það að færa ákveðna virkni sem að hefur með það að lesa inntak frá notanda inn í sérfall. Það bara það sem við erum búin að gera. Ok, næsta skref að gera nákvæmlega sama fyrir summeringuna sjálfa. Það nú ætla ég eiga fall sem heitir compute sum og þá kemur eiginlega spurningi hér þarf það fall að taka við einhverju og á það að skila einhverju já já ok, spurningin sem sagt hvort að hægt sé að búa til lýsa yfir breytu fyrir utan öll annar föll og svarið já þá ef maður gerir það það sem sagt hægt að skilgana hérna uppi svona int sem x saman sem 4 þetta hægt en þá verður breytan það sem heitir global þá verður hún aðgengileg alls úr öllum föllum og þetta eitthvað sem maður reynir að gera ekki þannig að global breytur hafa oft í förmið sér svona villuhættu það þýðir það að meinfallið gæti breytt þessari breytu x það þýðir það að read number gæti breytt þessari breytu x líka það komast allir í hana þannig að maður reynir að í svona að hafa þessa þumalputtareglu að nota ekki global breytur nema maður absolút þurfi en allavega hvað var ég að segja compute sum já á þetta að taka eitthvað inn og á þetta skil einhverju hvað á þetta að taka inn tekur inn n já, að því að við ætlum einmitt að beita þessari forlíki í þessu falli þá var þetta n hérna sem við þurfum að fá inn í fallið þess að geta hlaupi frá einum upp í n eða ítra frá einum upp í n Þannig að hérna ætla ég að taka inn n sem verður þá af hvaða tagi int á þetta falla skil einhverju þá skila summunni sem er af hvaða tagi int líka þannig að þá setji ég int hérna fyrir framan eða ekki skilar int ok og þá getur bara kópjara þennan haus hérna þetta oft talað þessi function haus eða function header seta hann hérna niður býti blokkina og færi þennan kóða hérna þanga neyður já, hann verður ekki dörru sem hann bara á öðrum stað, nákvæmlega vantar eitthvað hér return eins og áður return og alltaf ég hverja á þess return á núna sum, ég skila summunni tilbaka ok og þá var bara spurningin hvað gerir ég þá hér uppi gæti sagt int sum sama sem compute sjöðu nú hjálpa að kópla mér aftur compute sum og hérna sjáum við að Kópló segir hefur compute sum tekur með sér viðfang eins og þetta er hann tekur með sér viðfang eða parametr og hver er sá parametr hjá okkur n svona þannig að við byrjum á því að lesa töluna með read number fallakalli fáum tilbaka n sendum það n inn í compute sum
sem að skilar okkur sumu. Sko, sjáum við hérna munin, hér yfirlýsing á breytinu N í sér línu, að hérna yfirlýsing og frumstilling í sömu línu. Munum við fórum yfir þetta, það hægt að gera hvort tveggja, það ágætt að hafa þetta dæmið svona, það sýnir báða möguleikana. Og aftur það ekki ættu við að prófa hvort að þetta gengur hjá okkur. Þýða þetta, input á number, segjum núna 6, hvað fá út þá? 21, já. Passar. Og þá bara eina sem eftir, það að taka þetta síðasta hérna og setja það í sérfall. Og hvað væri eðlilegt nafn á því falli? Já, þetta eiginlega svona eitthvað sem skrifar eitthvað út, sko, fyrir okkur. Bara rætsum, til dæmis. Hvað þetta rætsum? Tekur það eitthvað inn? Já, það tekur það inn sem það á að skrifa út. Það einmitt summan, ekki? Hvað það bara sum hérna? En skilur það einhverju? Nei, það þarf ekki, við þurfum ekki að fá neitt tilbaka frá þessu falli. Hvert þá skila tægið? Sko, það gæti alveg verið indjá, en það eðlilegra að það sé void, sem þýðir það að það bara ekki skila tæg. Úps. Í hérna í kompjútsum ég sko hér erum við raunvilega að segja að við skrifum hérna the sum from it þannig að þetta bara fast og þetta en hér er þetta talum já, jú, er það ekki að því við erum að skrifa tvo hluti það ennið hér og sum hér þannig að við þurfum tvo hluti já hvernig fyrir við að því með koma á milli Þannig að kannski eðlilegt að hafa þetta svona int n, komma, int sum. Það eru tveir hluti sem við ætlum að senda þarna inn. Tölum kannski aðeins sem þetta betur rétt og eftir. Nú ætlum ég bara að kópera þetta hérna. Þetta var yfirlýsing muniði og nú fer ég í skilgreininguna á þessu sem er raunveruleg útfærsla og ég ætla bara þá að kópera hérna þessa síðáttsetningu eða færana hérna niður og Ups. Og hérna sjáum við að þetta enn hér sem verður að skrifa út þá að koma hérðan og þessi summa hérna að koma hérðan þá einu sem vantar hérna hvernig fyrir kalla ég á þetta jú, það bara eins og áður ég segi bara hérna write sum Og þarna hjálpar kópaðast mér, já hvað á að koma inn fyrst, jú það ennið sem að notandinn sló inn í upphæfi og hvað á að koma svo, jú það summan sem við erum búin að reikna út með því að kalla á kompjútsumfallið. Svona. Og nú takið eftir, það ekki þetta vinstra megin, vegna þess að þetta voidfall sem skilar ekki neinu. Þannig við erum ekki að taka við neinu. En ekki. Prófum við það. Summan frá 1-7-28, það passar. Ok, hvað það sem við raunverulega gerðum núna? Neðust? Sko, við tókum meinfallið okkar sem við vorum búin að skrifa sem að innihjælt raunverulega lausn á öllu vandamálinu og við brutum það upp í þrjú föll sem endurspegluðu þessu þrjú verkefni sem við vorum búin að sjá að þurftu til þess að leysa þetta það að segja að lesa inntak frá notanda að reikna summuna og skrifa nút núna ef við horfið á meinfallið þá það mjög læsilegt vegna þess að sko maður sér alveg þessi þrjú töskana sem endurspeglast í fallan nöfnunum, það ekki?
Svo það er fall sem heitir read number sem segir mér strax, jú, hva, þetta hlýtur að fall sem les eitthvað númer. Það er annað fall sem heitir compute sum, segir mér strax, jú, þetta er fall sem að reikna sumu. Og það er hér þriða fall sem heitir write sum sem segir mér að þetta er fall sem skrifur út sumu. Þannig að núna vil ég meina að meinfallið okkar sé orðið læsilegra heldur en það var áður þó svo að það hafa nú kannski ekkit verið neitt sérstaklega ólæsilegt vegna þess að það var svo stutt. En þið verður bara að hugsa sko, ef að meinfallið hefði verið orðið mjög langt, þá svo mikið betra að lesa meinfall sem lítur svona út heldur en eitthvað sem runa af 30 setningum. Er það ekki? Skiljið þið hver hugmyndin í þessu Ok, við þurfum að dögmynda reynda aðeins lengra síðan, ég ætla að sína ykkur einn kosti viðbót við að gera þetta svona, en við skulum taka hérna breik núna og höldum síðan aðeins áfram með þetta eftir 5 mínútur. Já. Lengra.